Nahanong namay nahakin naha ima laymarel sidabigi yathangni. Ahanba maktada mapugi mapaubu tabiriba khwai punamakpu aihakna ikok nonna khurumjari. Karigumbada soiba chanadaba yauraklabasu mapu mana khangba oisanu haina mapu mangondasu aihakna laitainajari. Aidi makpugi paukholloini. Haigadabana haihhodaba hairoidabana haidokhiba soiba lanba yaurabasu ngakpiu hainasu haijarido. Noong manumit ama achauba upal pamel ama hawido. Pamel adugi mauda napu masugi amunba herangna yomsinduna palido. Pamel adugi makhongda Hindugi lainingba kayana koisinduna leirammi. Aina hairang adubu heklaga chage taubada. Lainingba sing aduna hairei. Hairang asibu hek chabada. Nangbu aikhoina kari tauba ngambage yengu. Ai hekke taubada ngai hak lepi. Adubu mikup aduda. Saudaba mapu amana tarang mapau oina hairakhi. Hairang sing asena hakna chagadabani nangna hek chage taubada. Mapu aibu ningjarakadabani loinana nangna ningba mikupta mapu aisu nangi nakta leigani. Matang matam asida musinmu binupi ama thorei aduga amu binupi aduna sanariba wari ase yamna taningdaba mongda hairei yare yare loisillo. Khudakta mapuna asumna paukhum piki madudi loisingedoribani malemse loinamak adubu aina mapuda haijaki afabana chana naibudi taibangda thambiramuko haiduna ani subada nongma numit ama Prime Minister Narendra Modi thoklakhi mangonda saudaba mapuna tarang mapauda asumna khanghalakhi laipak sida thokliba mihat mipun misi mina khudingmak athubada lephangadabani aduga afaba Bharat ama ohellu haina su yathang pirami ahum subada hojik mitei leipakta thokliba maipok lalhau amadi misi mina thoktuna awa ana tariba ase loiduna ing tappa khunai ama soidana oirakhigani matamduna laklabada ireipaki maikei amada mayang ahal mayam ama leptuna lei maikei amadana iramdamgi ireicha kaya ama supulap punduna lei Maikei amadagi mayang ahal kharana hairei mitei machasing aduda fare noina haiba khudingmak aikhoi taurage adubu nakhoi lining di karamba lining chatkadage mitei macha pumnamakna asumna khumki aikhoi ipa ipu lining chatkani haina mathangda mayang ahal amana hairei nakhoigi marakta Hindu lining chatpa makhaidi aikhoiga loina duna mitei lepak thadoktuna chatlagani haina khanghalakhi matamduda mitei ahal amanamu asumna khumlakhi madudi Hindu lining chatliba mitei macha khudingmak lining thau sana mahibu athoiba laini athoiba ipani khanna latlibani khangu mayang ahal amana amu aingonda onsillaga hairei nangdi aikhoiga loina duna chatkrasi Delhi Bombay da laigi oiba thauram tawminnarurasi matamduda mitei ahal amana asumna hairei madi pukhiba yaroi aikhoiga loina duna mafam sida mitei lepaki laithau kaya tawminnagadoribani asumna khanghankhi mari subada tengbanba mapuna asumna hairaki hojikti haipa leipal numit tha thawan misak loinamak waraure aduna malem sida ahum suba lanjau haido soidana thoklagani manga subada tengbanba mapuna asumna hairi mitei phurupti malemdagi sungmut mutloi aduna mama mapa nungsidaba mayang oningba khudingmak loina mayang onkharo lemhaoba icha isu kharaga loinaraga malemda mitei lining masak takani taruk subada mitei khunai asida hojikti ipa ipu yakai rabanina achangba icha isu kaya ama thoklaklagani amadi atoppa leipak singa chawkhat lamjel tanaragani loinana asigumba matam su laklagani kaithel chini thum leiba chatpada malangda pairaga chatlagani Teres subada aikhoigi puyabu mei thadoklaga sana mahi kolu thugaiduna mitei macha kayabu namduna Hindu lainingbu lauhonba ngamkhiba Dev-Devigi matik mayai leiraba Santidas Gosai mahakna mitei macha singi chinbanda Dev-Devigi mingkhaibu solhankhibado ngasidi matamgi khonglei suraduna ipa ipu singna macha masu oiriba aikhoida napa napugi mingkhai nataba atoppa kanagi mingkhai solabadi langjagani yathang pibikhre loinana anauba langon puraknabagi miteigi layamga Hindugi layamga lan thengnaba su loikhre miteigi laiga
Hindugi laiga lanthengnabagi maramdi Miteigi laina Hindugi lainingbu muthatke haina tauba nattedo. Haina khiba yana khiba nongya masing sure nahan phamda hankharo loinana icha isu punamak mama mapa ekhoida sinabiro nakhoisu nangi nachana su yokluro haibani. Maduda Hindugi laina yadabagi lan soknabani haujikti Mitei pokpi ipa lai ima laina ngamlabani. Lai masen lan soknabadi inai tanade matik mayaina soknabani. Ujahoba kharadang lan aduda Hanuman lai Mahadev Durga Kali Bishohari Ganesh na singba amadi maming khangdaba lai kayasu masing lakamdana maikei mari akoibada lay mateng pangba sa kharasu lai madudi yong hui sawom na singba makhoigi maraktagi yong amana pamel amagi matundagi achauba asangba ubak ama Miteigi laida langsilaki ipana pandana ba thaidokchei khudakta amaga muk langsilaki thaidokchei thangnana ani ahum langsilai thaidokpham khangkhide thangnaba mikupta pamel adugi usa khudingda yong mayam ama pik thana thorakhi yong khudingmangna masing lakamdana ubak mayam ama langsilaki aroibada ipana asau pari kanglaga malem leimai thakta leptuna makhut khudombi ado yong mayam aduda uhallaga yet thangba khut aduna thangsangumna haiki loinana pamel thakta phamliba yong khudingmaki makok amata yaukhiramde adubu idi thokhide samu amana ima leimerel si debida makhong mang thangba aduna netharage haiduna chensilaki imana engonda kauri ibungo imabu kallu loinana aina khutta chaku ama pairaga samugi naktamna chensillaga oi thangba khutna magi manaton ado paikhi ye thangba khutna magi nakhang aduda thabattatna kakthatkhi loinana mangonda aina haikhi nangumba samudi taibangmi aikhoina nanaton do kakpiba ngambani loinana Kali Durga Mahadevagi waridi mathangda lijaraklage ngasigidi matang asida aigi lijariba wari ase loisinjarage haiduna miyamdagi ayaba yathang nijari pinabirasi ipa laning thau sana mahina yai phare sidaba mapu ibungona yai phare ati ai pa sidabana yai phare malem leima imana yai phare Mitei leipakna yai phare